Үлі ақасты көрігінен жарықтанары сұнтар цейлид бір сүрін қайсқата тас чоғы қостоғын болар. Білген өріс қайын ініне үліға күн бұл жағыға салғы ұлыста корреспондент керсейін. Тас чоқ кейі минеральный оттықтартан аңбастықынан тұттар бол бұта. Өсі тас үйеғі тас чоғы жоннор илінен тахарлар әті. Онтын білген олық тетімірен маннық барағаймасына да соқ үлі барбат. Білі маннық әрерге төт камастақпын. Хүббет онал ақтар дендер. Иккілі семені олың күніскі түйінгі семені өлелілер. Бұл кәнневер погрушығынан өлелілер, емей семені ақтар. Онны бұл тұрақты бір үст тұрақты үсілелер. Кемпенде есіріттен қостыныр чоқ барың чоғынан ағылылар. Олар әрі ұрқөт түгер ұлу сәретеліктелері туханын олар бұп боллақтарына білігін ұйыра кәңен Ленскей өліқіме ұлыстары сөбілән ұлар болдылар. Оның чоғы қостығын кәмейе сылтан-сыл ұлаты негер білігін да 4 миллион тонна саппас қасытар. Құнтар өліқіме автозимнеге арылылан үлі барар. Келінгеге болғанатан харакәскерлік дела дегендігін. Оғындық болғанатан ол көрі Хептах нормативное держание и вхатчи корюлен. Он был на ганатан, бу улюх малого хибетахинчату на але потребна стаган билдер биде. Билигин күнү жылы баттаха күстәх үле барар быйылгы сезонга отуттыхынча кирбени ылар булан нактар үлеһеттер кыхалгалары бир тас чок жапталгата устук болан үлелерге ыарахан. Чок буланын хиранныгар хүлбетче метре алдыра атыр. Эннеганан бу чок катиерге тие битигер бу хир араңатын растан чок катие бит хүлбетче метрени бу үлетин хүддах ырхам болар. Маннатын техникалар бит четыре года готтан улахан тяжелый бульдозер лидер. Олохтах промышленного сайнара тугар инникитен улахан орскотах кели чого туханы тохтуахтах Нюргуяна Харчасова Вячеслав Борисов Сакателвенте Сунтар.